Awe nos ta for di Stern Automotive Enterprises su showroom y ta bay presenta bo e Chevrolet Tracker 2026. E Tracker 2026 tin un diseño nobo, cuminsando for di hood, bumper, grill y headlights. E steering wheel tin funcionnan ajustabel, tambe telescopico y tambe bo por set por ehempel speed limit, cruise control y tambe control di bo audio infotainment system. E Tracker tin un 11 inch infotainment system completamente nobo diseña, incluyendo tambe e 8 inch cluster pa e chauffeur. E bahul tin un bon carga di espacio, incluyendo bo taira di spare temporal hunto cu su toolsnan. Tambe e asientonan ta parti 40, 60%, dus nan ta split den dos. Ne rear bumper bo tin 4 backup sensor y tambe bo tambe rear view camera, cual ta HD. Y tambe un di e features nobonan ta su smoke taillights. E diseño di wheel nobo di e Tracker, 17 inch, color polished silver, estilo razor blade. E Tracker su powertrain ta un gasolin, motor gasolin, 1.2 liter, 3 cylinder turbo, 6 speed automatic front wheel drive, 130 horsepower y 140 torque. Hey, hey! Mi ta warda bo aki na showroom, djaluna pa djabièrnè, 8 pa 12 y 1 or y mei pa 5 or y mei, y nos sales team ta kla pa atendé bo.